my rights away, the faster I will run. Byenveni pour en nouvo progranm Annou Koze. Ozordi dan stidyo avek nou, nou annan Msye Raymond Louise. Raymond, byenveni dan nou progranm. Bon apremidi. OK. Ozordi mon'n envit Msye Louise pour nou koz en kou lo linite nasyonal. Sa i en keksoz ki nou'n antann nou bann politisyen o pouvwar koz bokou lo la pandan bann dernyen letan. Me selman, ki kantite senser zot senser about sa size, mon pa konnen. Akoz nou kontinyen vwar keksoz parey i ete. Nou kontinyen vwar bann keksoz ki ankor remind nou of lepase, ki i pa fristre nou vreman, me selman mon krwar napa senserite dan bann keksoz. Akoz ou pa kapab dir ek en boug, annou rekonsilye, selman sak fwa ou war li, ou dir, mon dalon, apel zour mon ti bat ou kalot dan ou labous, i vin parey, ler nou pase, nou get parey 5 Zen ankor pe ganny selebre, nou ankor war zonm lib la, nou ankor war tou bann moniman ki remind nou of lepase. Mon pa pou al tro bokou an detay, mon a konmans ek mon bann kestyon pour Msye Louise. Msye Louise, ki ou panse lo linite nasyonal? Linite nasyonal, i devret vreman sa nou misyon pour nou kapab fer sa pei al odevan. Me si ou pe demann mwan sa, ki nou fer, me avan ler ki nou kapab fer ganny linite nasyonal, nou bezwen fer larekonsilyasyon. OK. Sa osi nou tann nonm tre souvan, me ankor enn fwa nou bezwen kapab konpran vreman kisisa larekonsilyasyon. A mon avi, larekonsilyasyon, se ki ler mon kapab annan sa kouraz, li anndan mwan, aksepte pour dir mon annan febles. An dot mo, konfes mon lekor devan mon Kreater e aksepte pour dir mon annan febles. E konpran pour dir mon prosen osi i annan febles parey ek mwan, akoz nou imen, nou pa parfe, nou pa sen. E alor, ansanm, dan se ka, nou kapab anmenn sa grander lespri pour nou kapab fer mars pei. OK. Me semenn pase, lo Weekly, nou'n vwar ki interim leader SUP, Msye Robert Ernesta, in monte piblikman, in dir ki i apologize e ki sorry about okenn aksyon ki in kapab fer dan lepase ki'n ofans serten endividi. Eski ou krwar sa i en bon keksoz, en bon pa in the right direction? A mon avi, mon felisit Msye Ernesta, akoz annan bokou dimoun ki annan grander lespri, annan kouraz pour monte, pour dir, be, mon pa parfe, mon pa en sen. Mwan, Robert Ernesta, mon kapab ofans dimoun, mon kapab ofans dimoun dan lepase, e mon pou kapab ankor kapab ofans dimoun osi a lavenir, akoz, parey mon pe dir, mon pa parfe. Me selman, zisteman, la in azir en pe parey konman Lerwa David, i montre ou pour dir ler dimoun i kapab ouver son leker avek son kanmarad pour dir mon pa parfe, i sa lider ki kapab withstand problenm ki annan. Akoz, en pe parey Lerwa David, i ti debout monte, i ti ouvertman dir pour dir, be, mon'n fer fot, e alor mon demann eskiz, sa i dan Labib, e konman kretyen, nou ava rod la trouve. Dan le sans ki i annan en lot dimoun osi ki'n fer sa tou resaman, sa se Tiger Woods, ler i ti monte pour dir, be, mon'n fote, mon'n fer fot, alor in demann eskiz piblikman. E ladan ou kapab sirviv, ou kapab sirmont bann febles imen ler ou fer sa. Tandis ki ler ou kasyet, i vin parey ler nou an kreol nou dir nou manz bannann, apre nou anvoy lapo lo nou kanmarad akoz nou kanmi, nou per, nou napa kouraz pour monte pour dir, be, mon'n fer en fot, alor mon pa parfe. E sa, si nou tou nou ti fer sa, si nou tou nou ti annan kouraz pour nou kapab annan limilite, pran nou bann febles ki parey bann vye palto sal, tire anndan nou, pran, zet dan dustbin, pa met ankor anndan nou sa, sa ti pou ed nou en kantite pour nou kapab vreman konpran kanmarad e ganny sa ki nou pe dir zafer linite nasyonal ansanm fer mars pei. OK. Mon lot kestyon, Msye Louise, be eski ou krwar ki apre tou sa ki'n pase dan pei, bann lopresyon, bann viktimizasyon, tou bann keksoz mal ki nou'n fer avek nou frer, ki, well, pa nou, bann dimoun ki o pouvwar, eski ou krwar pou en prose fasil pou heal sa nasyon? Non, ankor enn fwa, ankor, i en keksoz ki konpleks. I pa en keksoz pou ariv di zour o lannmen, i pa en keksoz kot dimoun pou sen en sel kou an gran. Me selman, ankor enn fwa, ankor parey mon pe dir, i devret annan sa sistenm dan sosyete, i devret annan sa mwayen dan sosyete kot dimoun i nobou war sa kouraz, sakenn de nou pou nou kapab konfes nou lekor e aksepte nou febles e zwenn nou kanmarad, fer bouze keksoz. Wi, Msye Louise, le 29 Zen nou'n war nou Prezidan ki'n devwal son moniman, ki'n fer son desizyon, well, li menm avek son pti klik. Nou'n war in devwal sa le 29 Zen. Wi. Ki ou panse lo sa moniman? Well, mon napa nanryen kont moniman, mon konpran pour dir i pe koz lo, i sinifye moniman linite. Pour mwan, tou an se ki konsern linite, nou atann i byen. Me ou kapab fer en milyon moniman si ou le, me i refer back ankor a imen. Si nou pa ankor pare pour nou kapab zisteman konfes nou lekor e vwar pour dir nou pa parfe, ganny sa grander lespri la, pour dir be nou bezwen kanmarad, sa pour nou kapab transform lasosyete, nou kapab met menm milyon moniman. I pa fer sans. Pa fer sans. OK. Byen konpran ou. E Msye Louise, nou letan pa tro permet nou pou al pli lwen, mon a demann ou en dernyen pti kestyon. Ki ou ti a swete vwar dan nou sosyete? Leta i la, e dan Leta i annan gouvernman e sosyete sivil. E mon ti a swete vwar ki zisteman nou senser dan sa ki nou pe dir, nou sers tou fason pour nou kapab, gouvernman e lasosyete sivil i zwenn kanmarad pli pre pour nou kapab transform sa nasyon Seselwa e kree sa nasyon ki nou ti a voudre tre prospere, nou ti a voudre war pe arive o fitir. OK. Mersi bokou pour ou letan, Msye Louise. Mon byen apresye ou kontribisyon. E avan mon konklir, mon ti a kontan pour demann bann lider petet ki pe get sa, pour pran konsey Msye Louise, akoz san rekonsilyasyon nasyonal, nou pa pou ariv okenn par. Nou bezwen rekonsilye e nou bezwen et senser osi. Nou pa kapab kontinyen abiz en bann e nou kontinyen kriy linite nasyonal. Fodre nou senser e nou anmenn sa vre linite dan nou pei. Mon ava dir zot mersi bokou pour zot letan e gard randevou pour en lot progranm Annou Koze. Mersi. The farther you take my rights away, the faster I will run.